eccolo mannaggia, mannaggia il bamboccio, va via, vuoi dormire, raccontami una storia, mannaggia la storia, raccontami una storia, di vacca Vittoria, muore la vacca, finita, raccontami una storia, raccontami una storia di Babbo Natale, con il pisello rotto, raccontami una storia, raccontami una storia, ma via, vattene, questa storia d'Arconda, quella di Babbo Natale, sì, quella di Babbo Natale, col pisello rotto, vattene, raccontami una storia, mannaggia il crocistrada, c'è la storia anche tutta, sì, la storia, e la geografia, levati, raccontami una storia, raccontami una storia, raccontami una storia, una vostra Babbo Natale che ti hai portato, eh, davvero, dira un po', ma va via, va via, va, dira un po', sì, quella di Babbo Natale, col pisello rotto, pisello rotto, eh, e come va? Ma va da sciacqua di coglioni, come va? mannaggia, mi sta struttando la faccia, ah, vattene, che ti strappo, marcontemela, va via, marcontemela, questa storia, mannaggia la storia, eh, come mi viene sopra, ma, non è più quanto, marcontemela, mannaggia, oh, è la storia, ah, ah, va be开, tu stai, tu spezza la scena, mi viene, ha giompato lei, perché io sto zitto, ah, mi fa male, ma se sbaglia, se confonde, me fa male, ah, ma se sbaglia, si confonde, il cuscino di violetta chi è? chi è? mannaggia ma che avevo fatto io per scontarti i peccati raccontami questa storia mannaggia la storia vattene fai vedere il cuscino fai vedere questo cuscino cavolo fai vedere il cuscino fammelo vedere vattene fai vedere il cuscino fai vedere il cuscino ecco io non lo voglio vedere violetta si vuole tanto bene ti vuole bene violetta mannaggia fai vedere va a dormire eccolo va a dormire mannaggia va a dormire va sta fermo non amare i riei qualcosa e la storia no ti sono venuta a trovare ma non ce la vedi non sei contento ma non ce la vedi ma come è questa che ti fa io non lo metto e lo seguita a che fa a chiamare palle buonanotte ciao e la cosa ah ogni tanto mi dimentico non è che ciao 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 oh ciao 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 Grazie a tutti